Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyo kubos ng alagad, Mark Salanga. Good morning Bacolod City, Negros Occidental. Kagsimulabutan sa atong atingog subong nga aga. Ano subong? Yes, ano subong nga February 28. last nga adlaw sang bulan sang Pebrero. Yes. Kadasig sa mga inadlaw na pangbutong lang natapos gid man ang bulan sa Pebrero, pinakamalipot nga bulan sa bilog nga tuig tungod ang inadlaw is limited lang, no. Mayroon nga 28, mayroon nga 29, ay banya 30, 31 gid diya. Ilan na lang ka-oras magasulod na kita sa bulan sang Marso. Marso, ini sa gihapon ng Yokobos nga alagad every Sunday morning. Councilor Israel Ising sa Langga. Mayong aga man sa station manager, no na di man magbana, News Chief Aksyon Rex Cantong sa tanan nakatapos ang Aksyon Radyo Bacolod kag sa tanan nga malambutan sang signal kag live man kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Good morning kanong Henry kag kay JM. Good morning. Sila na yung mga malipayon sa bulan sang Pebrero. Alright, so subong aga, atong pag-istoryahan, maghahatag kita sa gihapon sang update sa atong mga pumuluyo sa mga tagpalamati. Number 1, i-update natin sila about sa mga protocol sa gihapon, sa mga nagkakatabo sa syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Ang parte sa vaccine, siyempre, tandugon gihapon natin. Ang iba ng mga issues i-tackle natin. Of course, ang last part sa program natin will be about depression. Kaya dito kadamo sang nagakuha sa ilang niya kabuhi, no, or suicide. Especially sa mga kabataan. Yes. So may matandog kita gamay about depression, how to overcome depression, paano natin ba ini i-counter. Pila lang karon sa aton nga mga topiko nga pag-istoryahan. Ang syudad sa Bacolod ang ginkilala nga pinakapreparado nga LGU sa bilog nga Western Visayas when it comes sa vaccine preparedness program. Ginkilala ini sa Department of Health ang syudad sang Bacolod. Amo man may Revelio Leonardia ang nag-present sang iyang vaccination plan sa ginpatigayon nga Livable City Challenge webinar. Dra nagipakita sa iban nga mga mayors kay para makita Manila kung ano ang ginimo sang syudad sa Bacolod nga ana panubo ya sa amon nga extent, sa amon nga level ang mga kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Nakahatag na kita sang down payment nga 20% sa aton pag-acquire o kung pag-reserve sining coronavirus vaccine nga magasulod sa ginabulabanta third quarter sang syudad sa Bacolod, 31 million pesos. Isureta na ka. Okay. Nagpay ng syudad. Samtang may namati kita sang diskusyon ni Dr. Surungon, naghatag na siya update from time to time every week. Si Dr. Chris Sorongon, amo na sa ato nga volunteer doctor dira ang in charge, the deputy naton dira sa Emergency Operations Center. Isa ini siya sa mga nag-contribute para magnubo ang cases naton. Correct. Badayon niya naga-volunteer upod sa mga sa kay City Ad ang kag sa aton mayor, kay Vice Mayor Elcid, kag sa mga opisyalis naton, naga-volunteer din siya partner dira para ma-maintain ang aton diri nga sitwasyon sa Bacolod, yung safe kitaya COVID mas nubo ang cases naton dire. Pamatigi karon nga mga tagpalamati, matigi kamo karon kay mga basic question, ang mga question nga yara sa inyo mga paminsaron, kag yara man sa amon paminsaron, ginsabat na sa ginpatigayon nga update. Like pila Namin mo about sa vaccine. about sa vaccine. Pila lang sa mga Si Mayor May kung nag-monitor about vaccine. Bao, Mayor May, good morning. Why siya absent every Sunday morning? Ay, wow. Grabe na si Mayor yan. Bike niya sa Grosubong or ga-exercise. Sexy every gid siya. day. Yeah. Dako gid siyang gingaman niya. Kay katutom na ako. Mayor, morning. Isa sa mga manaming kapamangkot na ginsabat dito. Kung nakaagi na ko COVID-19, kinanglan ko pa bala magpabakuna. Kung nag-positive ka. Kung nag-positive, kinanglan ko pa bala. Namin na karon i-discuss na. Pila man sa mga ginsabat nila is that nga ang mga 18 years old pa idalom
nga hindi pa pwede vaccine. Nga naghimuan nay 18 ay nabavlang. Mga namin ako Ano pa gito? Mga namin. I-instruct ko lang gamay ha. Oo. Gapon may nagdamo ka pamangkot, damon na nag-react bala. Nga ako no ang sadyan lipat ko. Ano ganyan bulong? Wala ba sa AstraZeneca ag Pfizer la? Sinovac. Nga naman Sinovac. Nga ako no ang Sinovac. Nga ihatag sa 4-piece kung mag-abot. Kag nga hindi para sa health workers. Nami na karon. Kaya kadamo sa nagreklamo nga pwerte ko ng discrimination. Kay amo nagali para sa mga 4-piece sa pegado na nagali. Nan. Ang mga health workers ya kada hindi ka mo ya diskumpiado. Amo hindi ka mo magpa vaccine do amo sina i-discuss ta karon. Namin na mga kuan na mga for example nang nakuha ako na kung na-injeksyonan ako, pwede na ako kalumbayag, pwede na ako katabling-tabling sa gwa, hindi na ako malatnan. Sulatan na karon. Kung Okay. pwede bala ako hindi. Oo. Nga kinanglan gid sang cold storage sang syudad, nga magasto gid ang syudad para butangan sang vaccines, nga hindi para hindi guba ining vaccine. Dahil ito karon sang paga-istoryahan. Kag ang ulihita tani matagaan ta time no, ining parte sa depression, hindi niluglahog. Admis sa aton nga pandemic, amo ni ang ginabatsag sang almost all. Sa Ayala, Oh, may nag-suicide ligad. 2 days ago, may bata man nga taga NHS to. Taga NHS. About naman sa grades siya. So we'll talk about that later. Sugod ta? Okay. Pero antes yun, mag-greet anay, kita naka naman ta. Good Okay. morning, Liwat, saka Mayor Romayla, Nicor, Mangilimutan, sa kay Tupros. Lordia. Every Sunday ka pamatigid sa kay si Boys, kay Tito Rued Miliesa, kay John Dungon, morning, kay Precaloy, Espino, Victor Suson, Attorney Martigo, kay Roming, giko ni sila, monitor ko ni sila, kay grabe ni sila mag-update, pero tingnan mga pisan-pisan na balita. Kay Adonalyn, Dondi, Priteng, sa pamilya Toledano, sa Barangay 4, Venus Family, Espanyola Family, sa kay Pre Alex Montesa, Sir, good morning, Summit Boys, kay nung Rostom kay DM, amo man sa tanan nga monitor sa Aksyon Radyo Bacolod, kay Tabibing, kag Tito Ernesto Horilia sa Barangay Elihes, sa makasmit ko, kay Pre Victor, kay Pre Tupe, kay James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julian Sean, Jake, Manuel Onjero, Julius Somes, Lori Didolo. Pre Chris, good morning, Noblesada. Sa tanan-tanan nga katapo sang Station 4 kag sa tanan nga nagapamati karon sa Aksyon Radyo Bacolod sa radyo, amo man sa Facebook Live. Ay ala. Daw subong man nga aga nagdungan gyud ang Handurawan Awards. Subong? Ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Aya? Maghahatag sila sang pasidungog. Subong abi ko tapos na. Tapos na. I don't know. Tapos na ang Handurawan Awards. Though this morning, ang Handurawan Awards ang KBP. subong pa. Subong pa, di ba? Okay. Bali gina-acknowledge sa tanan yung mga media, Yes. ang mga performing nga mga media sa syudad sang Kag Bacolod siyempre, ug Negros Occidental. Ang isa dira, si Papa Fred, nag-entry man si Action Fred. For almost 40 plus years in service. Nominated siya. Nominated siya. Pero kung Okay. sino man ang madaog, gina-congratulate Yeah. natin tanan-tanan. Kay Baloka, ang ining pagka-media, kung hindi ka tudtuod, kung hindi halin sa dughan, Baloka, pareho man sa mga pare, calling nimo. Oo. Hindi ka ni magdugay. If hindi ka matutom, mapulaw ka, matanan ka, hindi ka ni magmanggranon mo. Pero why? Nga sige ka. Tungod sa fulfillment. Nga makuha Passion, mo. Passion. Naglumpat ang gulpit. Ano itong discuss mo a while ago? Good morning, Kay Surudo. Ano itong discuss mo before ka naghandurawan? Duway ko ka, no? Depression. Okay. Ang first topic tagi subong? Ang una nga topic, ang una ko na lang to, ini ang syudad sa Bacolod, ang kilala nga pinaka-preparado nga local government. Okay. Sa bilog ng Western Visayas when it comes sa vaccine preparation. In fact, sige be. Isa sa mga apat nga LGU nga mamo ko na ni block katul-katul sa akon nga Ano sa gani? 168. Magluwa sa Bacolod, yung kilala man ang Capiz, ang probinsya ng Capiz, Iloilo, nagprobinsya sa Iloilo nga natap man nila. Nakakuha man sila sang readiness nga pagkilala. Pero ang nakuha isang sunod sa Bacolod, tama siya kapreparado nga nakuha niya ang 75.9%. Top gisaya sa Western Visayas. Pinaka-preparado. Di ba, every program, every Sunday, ginamunot, every program na ganyan, December pa lang yan. As early as December, nag-transaksyon na yan si Mayor Bingbing, the president of all the city mayors in the Philippines, sang vaccine. And ginapost mo natin sa ating social media, gina-advertise na, pero may campaign kita about
vaccine and tanan niya preparation ginhimo gid. That's why sa latest nga evaluation nagtap si Bacolod City kung preparedness ang pag-iisurahan. Ang masubo, kaya grabe na ang kampanya sa tanan nga mga LGU sa bilog na Pilipinas, especially, ang syudad sa Bacolod, pero madamo gyapon. Sunod sa DOH, madamo sa gyapon ang mga pumuluyo nga hindi luyag magpabakuna. No, that is because of the fake news. May mga ga-post wala may ginabasa, slab lang nga fake news nga kung i-check mo ang source, fake man, hindi legit lang ang mga Mama ko may nag-text pa sa ako ni gyapon yung pre, manda na kami, nagpangutang na ko to, grocery kami. Kaya may lockdown ko no. Di na nakahalin nga may impormasyon man. Kapalingin gid. Exactly. So talking about sa vaccine, Oh, sa vaccine. siguro sige na nga masabat nila We're talking about fake news. Oo. Bala. masabat nila mga pamangkot siguro kung makaya sugod na sulod Kung may mga magita lang damo na bala like in America, in UK, milyon na ang nagpa-vaccine niya no, nagpa-inject ya. So ang Pinoy has the tendency nga magpati to cease to believe kuno mo. So sige So bayatas lanay ilaman na ya respeto na sila. Nugon lang kay first come first serve ni. No, kaya tungod hindi silungan masulod mo. So, kung sino lang yung willing na siguro in the meantime, tayo yan ang vaccine. Importante, may protection na sila sa COVID, no? So, congratulations kay City of Bacolod, no, for being the top no, in Western Visayas kung readiness na preparedness ang pag-aistoryahan. Imagine na bala. Pirmi tani gina-update kada Sunday. Hindi lang kita. Ang tanan niya mga media entity. Kung ang tanan niya mga katapos ng LGU, EOC, tanan naghatag sang update kung ano ba lang ginahimo sang syudad sa Bacolod para masabat, para matagaan sang kaukulang para matagaan sang atensyon ining problema. Pero may mga tao gyapon nga hindi believe, which is okay. Wala man problema. Ila man na opinion. But ang aton dire, gatag kita kung ano na bala ang sulad ang why na bala gatulog bala ang mga aton yung mga opisyal. Kamo. And we will continue to encourage our listeners kidya nga for their own protection and safety. Tulo ka. Tungod sa ginhimo sang sulad sa Bacolod, ginpabugal ni Mayor Revelio Leonardia. Sige patigaan niya cities challenge webinar bla. Bali do may mga mayors sa nga upo. Sino po dyan? Nabutang mo da sa news? Isa-isa to hindi may bation Sabi mo ko sino po dyan da? Ikaw. Mayor Richard Gomez. May isa pa sila ka gobernador nga napunto. Hindi ko Ambassador pagid may guest I think ambassador. Imagine na si Joy Belmonte, Mayor Joy Belmonte sa Quezon. Ginawag ito ni Mayor. And aling isa apat lang gid sila sa ang recognize man no nga mangintibahin sila and we are very proud and happy of course that City of Bacolod on top gid sa permi no when it comes sa vaccine, pag-prioritize ang vaccine, pag-prepare about sa vaccine, no? And diyan antes mo ilawag ang konsino tong araw sa meeting. Although damo na sila, pero ang makita mo na No, apat lang sila. So subong adlaw, maabot ang gindonate sang China nga vaccine sa Pilipinas, those 500, 600,000 ka ka doses ang gindonate sang China sa Pilipinas. Baw? Donate may tanip mi ara ta ba? Di kulang pa na siya. Milyon ta diya sa sa Pilipinas. 104 million I think dire. So at least matamat magasinulod na. Ang ako naman na punto, pag sulod sa vaccine, at least may matistingan na bala. Correct. Kag kung okay ang resulta for sure damo naman lang ma-okay di hata man na subong ila man Una pa man lang na kay siyempre. Kaya Pinoy may amo ginatin din siya. Ikaw remember to bla kay remember to kay Christine sa tong napatay to bla. Si Christine, tubla sang flight stewardess. So, sporty damo genius. Damo mabubugan. Tanan opinion to hambak ko sa Philippines. Subok ko na realize sa Philippines, hindi construction worker damo. Ang massive kuno nga employment kuno diri kuno is waiters, waitress, and construction worker, hindi gali judge. Mas damo diya kabang kaya pili ka judge, no? Damo diya judge ato niya. So, ako na bala, damo po namin isang opinion. Tapos kung makakita ng truth, may post naman lang na. Pero kasagad sa social media kung pabirahon mo, no? Ang point ko lang sa masyon matita sa tsakto, matita sa export, matita sa mas nakahibalo. Hindi na pwede yung arakal sa balay mo, pungko ka na dayag pala pangapi. Di pa analyze ka man sang imo, man kitong kung nakahigop pa init niya kape. Hindi na pwede. Ang upo diya,
ni Mayor Bing Ligad, no, sa getting cities ready for vaccine. Oo. Si Mayor Joy Belmonte, Quezon City is the Quezon City. biggest city in the Philippines, no. Si Mayor Richard Gomez ang Ormoc, kag si Mayor Abby Binay sa Makati. Makati is the richest city in the Philippines, no? And si Mayor Bing, syempre. No? So, kung tulukon mo, si City of Bacolod, kung preparedness and readiness sa pag-istoryahan, kung bugal na ginang pag-istoryahan, tati hindi man poli si City of Bacolod, represented by Mayor Bing Nardia, no? So, kitaya ang parte diya is pala yun ang pagpaitsindi, para sa pamuluyo kung ano bala ang mga effects ng vaccine nga ginahulat nato, no? Sang politing pamigado, ganito sa last year, kapangamuyo ito ng vaccine, eh. Okay. Ano nangyari na sa buong daw, ilain naman ang mood sa mga Pilipino. But, Sa sina nga meeting, ginpabugal ni Mayor Evelio Nardia nga halin sa imagine na bla, Councilor, 5,863 ka mga confirmed cases ang sulat sa Bacolod. 5,863. Now, 64 na lang kabilog. Oh, no. 24 na lang kabilog. Imagine na bla kung paano na. Butsulingon, kagi pabugal ni pagid, nga out of 61 barangays, 20% na lang may COVID. yeah. Imagine na ko na ano kay epektibo. Sa ginahimo, ibalik ko naman. Di na question pa. May ara hindi satisfied. May ara nga igalang-ilan na opinion. But, gaano ang benefit of the doubt? Gaano man tani gamay? Kagi man kami sa gobyerno. Kagi man ta sa gobyerno. Biskan dutay na tani bilang hatag ka bala inablang ang mga tao nga nagaubra. Kaya naman bala dutay nga sense bala nga ahay gina-appreciate manggali. At imagine na bala agin ano ta ang stats ginambal ta na. Yes. 80%. Kabay pa, sige. Kabay pa sige. Okay, before anong podcast next topic mo? Ante si Ari pa. Sige pa. Sige. No, ang syudad sa Bacolod ang nag-hire man sa 1,063 ka mga contact tracers. Hindi lang ya contact tracers, mga agresibo na mga contact tracers tungod mga hubin. That's why Amo tuligad nga dasig. Excuse, kakatulgid. Okay. Suno kay Mayor, 650k doses ang ginkuha nila sa AstraZeneca. Dua ka, tungod nga kada tao, Dua ka dose. So madlaga ni siya sa 325 ka mga doses. Sino bala ang priority nga injectionan sini? Una git ang mga frontliners. Ang mga frontliners kali naton lapit 13,000. Health workers. Health worker, 12,462. Ang mga senior citizen naman. Siyempre, ang that includes the doctors, nurses, government employees, police. ang mga senior citizen naman, naglambot yan sa 66,659. Ang injeksyonan. Sila na 66,000. 66,000. Pila ka percentage sa population, no? Kay mga half a million, tamo, sobra half a million mo. So nagkuagid sila sang dako-dako man eh. Kaga mga indigent, amo ni pinakadako ang indigent nga mga pumuluyo sang sulad sa Bacolod nga naglambot sa 109,453. Ang mga uniform 109,000. personnel naman. Mga 20% gid. Uniform personnel naman is naglambot sa 959. That includes uniform personnel. 959? 959. Well, labot sa kalibong nga pulisan de. Uniform personnel nga posible bakunahan. 959. Tapos reklamo ang pumuluyo ang ako damo ko na sang hold up snatching anon sa isa ka pulis. Ang ratio ta pila 1:500. 1:800 bala mo. Oh, isa ka pulis 800 ang bantayan mo. Amo na saling ko, maganda sa kita. Halong nagilang kita ya kay ang pulis hindi mapwede. Ang ratio sakto to 1:20 siguro. Ara sang nagdigas ang una pa na yung 1:600, subong dako nag. Oh, imagine isa ka pulis 800 ka Bacolod nun bantayan niya. Oh, tapos gigantang pulis ya antang suyaan ng pulis nga wala bantay. I mean, ang pulis na tinguha, pero ti anon ta? Kaya ratio gamay ka tama. Ang hindi mo na tigmalay man sa pulis ako diyan kay mo snatch. Ako in fairness sa pulis visible sa katama Visible anon galing nila be. Sige be. Pero ang syudad ng Bacolod, nag-encourage sa pulis ginapabog ano man sila nga hatag ka mo ano pagid kung naghatag ka mo sang effort dubliya. Oo. So mga sunod nga katabo, di ba? Oo. Hindi lang ya mga tao ang ginapulbaan. Ginakulbaan ng mga business sectors, siyempre, kanegosyo sila mo. Ang isa ka syudad karon kung nadlok ang ilang mga pumuluyo, hindi na mag-invest. That's why ang syudad sa Bacolod, ginapangunahan ni Mayor Evelio Nardia, nag-encourage siya sa kapulisan nga i-double yung effort nyo. Police visibility sa mga lugar, bisan ano oras sa gabi. Kaya kung sana ang isa ka lugar, kag damo sang may nagalibot from time to time ng mga police. Pag pandemic, Councilor,
imagine, pag pandemic, dutay-dutay sa kakatabo nga muna. Nga, sa bisan diin nga point sa downtown area, sa bisan diin nga point sa barangay sa sulod sa Bacolod, may duha ka pulis. No. May gintalanan nga mga pulis. Yeah. Sa Pero, bangka. pero ang reason kung alas to yung crime niya, kaya ito yung magagawa. Oh, isa pa na. Ito yung Isa magagawa. pa- I mean, ang exposure less. Isa pa na, kag ang mga pulis kita visibility, kung dungol ko ya, kung may plano ko nga malain, makita ko bangga sa pulis, hindi ko. So, amo na siya hambal ni Colonel Pico nga ang crimes ang natabo nga sa bilog nga pandemic sa 2020, gamay-gamay tungod sang police visibility. Oo. Alam, why na sila kakadto sa So, preferably, napilian si Papa? Ay, wow! Congratulations, Fred Salanga. Oh, i-discuss na Napilian ito, guy. si- Oh, congrats. Icon of the year. Icon of the year. I-discuss na before tayo mag-end together, guy. Congrats, no? Okay. Anyway, nang balikan na to, that's why ang police, ibalik na sa original tanga topic. So, 959, due tayo katama ang police, no? Okay. Due tayo katama. Speaking of that, kami ng mga officials, I don't know kung consider kami as frontliner mo kami, no? Frontliner. Ako yung kumera, yung mapauna ko, Kita? may kumera na. Ako sa election, ba't sige lang? Okay na. Kaya para kabudlay ba agad encourage ang tao kung dapat ang tao diya to says to believe gid man. So ako ya kung ara na nagmuno ko to ka mayor ya. Mauna ko kaya para we walk our talk wala. Correct. Mas Sagil lang tayo kambal karon tapos ikaw hindi ka si Doc pa. Jen tapos na ya. Aba. Tagalis la si Migo Hanel tapos na. Ang excuse dentista. Oo. Tapos siya. Tapos naka-inject na sila ya. Tapos, pila man, ang syudad ng Bacolod, wala untat sang paminsar. Ang IUC, wala untat sang panumdum kung ano naman ang next nga aksyon para mas mapanubo. Pero, imagine ha, nagbukas na ang mga negosyo, kansulor ha, pero nubo sa gihapon. May mga days nga 0, may mga days nga 1, 2 lang ang kaso sa syudad sa Bacolod. Paano ina na-maintain sa syudad sa Bacolod? Tungod sang pagpaningwa. Nagpatukod sa sang First Vaccination Council. Nalakip ka na. Uno na gid na. Oh. Timplano pa mera na taya. Imagine na. Naghimo siya sang pertik-epektibo nga EOC. Sa bulig ni Retired General Mel. Feliciano. Amo na sang panghimo sa Surasa Bacolod. Ano pa Ang IATF taligad, headed by Vice Elcid, perti-agresibo man, perti man si Vice active. Mayor, galibot kay Jabi. Siya ginagakadtuya sa mga market or whatever. Vice, bilib man ko na, kasi siyempre kakakita. Sa mga kakakita ko, siyempre may kumagadto kami. Isa pa, ang sulad sa Bacolod nga, wala ka pabaya, nagatag sa sang 1.4 billion pesos. Lakip na financial, lakip na mga food packs sa bilog nga pandemic. The entire pandemic. Yung gastuhan niya, hindi lang yan sila nga, nagpain lang siya 300,000 para sa vaccine. Nagatag man siya sang bulig para sa syudad sa Bacolod. Correct. Excuse lang nung dasig lang gid. Sige. Kaya naman, Coach Joshua Gomez, sino ko na mas magulang sa atin nga, diba? Sa tsura lang ba sihi? Sus, Marius. Sino mas tigulang sa amon din? Sa panit lang ba sihi? Bebe. Nagamay ko ako sa nag-lose ko 7 kilos. 41 na si Councilor. Hindi, gabi naman kamuya. 41. 20 pa lang 20. Okay, next Anyway. na itong topic. Anyway, amo naman ang sulod sa Bacolod, ang naghatag naman sang initial payment. Bali, 31 million pesos or 20% sang aton balayaran sa AstraZeneca Pharmaceutical. okay. Na kuno kinanglan gid kuno. Okay. Kaya nga, sa uli, may nagaway na ni bulong mo. Una lang ni nga do, siling mo, ang ibang nga mga LGUs wala gagiyo or less prioritize nila. Pero ang sulod sa Bacolod, ginuna yan na yung daan niya. Muna ginabalaton bala. Kung may ara ako sa puluyan, kag kumen ga katabo nga kung ano nga pandemic, unahon kuya ang sulod sa akong puluyan. Which is ang head sang ko ng tatay sang sininga syudad, si Mayor Evelio Nardia, kagkita ang mga kabataan. So, ang akong mga kabataan, ginluwas ko na. Unahon ko ni sila kung maginagaway man sa uli, that's why nga nagatag siya sang 31 million pesos nga advance payment. Hindi pala. Biskan, given nga maabot inang vaccine sa ikatatlo pa nga quarter sang 2021. Nung dugay lang nung kana mo galing sa nag-action na German nagdaog. Tani may complete list kita sa winners, no? Ara wala daw. Pero apat sila from Action Radio. Mera. Mga ita kasi Jay, ang dugay. Jay, mga kami. Okay, discuss na dugay. Okay. All right. Wala ko kami. Congrats, kid, no? All right, okay. So ano tong next na nga topic? Okay, magatagita na isang bisang mga update. Ay,
Ang ano gali, huwag ko gininamuno. Kundi may ang saliva test, ginabato na. I-confirm ta kay Councilor Cindy. Kay ligad nag-appeal siya mo, nag-imo siya sa lahat sa mga airlines naton. So, doon na bato na bala mo. Next Sunday na confirm be. Next Sunday lang. Oh, next Sunday. Oo. If ever. Ay, morning, Kap Imelda. Bangwangga. Oo, go. Oh, si Kap kita ita ba si tomorrow pwede na. May ara kami nga duwa man niya ano ni Kap. Wow. Madate pa kami ni Kap Basi tomorrow Kap gingging Pwede na to. Ano ta bala, Nay? Ang kanami bala, nagmati ko kagabi. Although nga, ano na lang, nang daw ginsulit ko na lang. Pero nagligad nga adlaw, namati ko sa interview ni Doc Chris Rongon. Sa kay Dr. Andy. Si Dr. Andy, amo ni sa ang daw specialist sa mga bulong. Siya. PM ko da. Oh, the son. Ano ba gani? Oh, head ni si Dr. Andy Panes sang Pediatric Infectious Disease sang syudad sang Bacolod. Nag-discuss sila. Ang nag-question and answer, ang nag-question si Dr. Chris Rungon, medyo na kung ano katanda sang ilang istoryanay. Isa sa mga pamangkot sini, kung nakaagin ako COVID-19, need ko pa bala magpabakuna? Okay. Saan ko no? Kay kaagin ako. Suno sa kay Dr. Andy, bisa nakaagi ka na COVID, need mo gihapon magpabakuna. Kay may ginatawag nga reinfection. Botsilingon? That is why gali, kung nabakunahan ka na, ano to? May reinfection? Reinfection. Meaning, kung nakabakuna ka na, No. Meaning ko na kaagi ka na COVID, dapat bakuna agad. o babakuna ka. Because it doesn't... Ay, pwede kaya. Ma-reinfection siya. Yeah. Like ako, ang pag-sindi ko man, tungkol nag-positive na ko before, immune ang lawas ko, hindi na ako malatnan. So it is, tama. Hindi, may cases na kakaduwa ka tatlo mag-positive eh. That's why, kinanglan mo, biskan may COVID na ko, mapabakuna ko, kaya may ginatawag nga reinfection. Botsilingon, kung biskan na kagi na ko COVID, pwede siya masulit. Reinfection. Meaning it doesn't mean nga nag-positive ka na before why na may chance virus sa lawas kung makabako makakounter, sa hindi gali. May correct. ginatawag na reinfection. Pero sunod sa kay Dr. Andy, kay Dr. Surungon, sila nga although malatnan ko, pero mild na lang siya. Kaya may mga may immune may mga immune mo do immunity nga kag posible asymptomatic ka na lang. If ever mag-occur ang reinfection. Isa man sa mga pamangkot nga abala ang bakuna nga sa 18 and above lang. Pwede matuslok. Nga wala ka asa subong. Wala naka-develop si AstraZeneca, si Pfizer, si Sinovac sang bulong para sa mga edad 18 and below. nga ako no. Nga ang sabat ni Dr. Andy is ang bulong nga gin-develop gindirect na siya sa mga tao nga need. Nga may mga need. Botsilingon, ang mga ina nga mga kabataan nga 17 and below, grabe pa na resistensya. Grabe pa na ang ilang natural body, antibodies nila sa ina nga masakit. Kay, sulo ko na sa pagtuon, mas majutay katama ang nagakalatnan na mga mobil sang COVID. Kaya kung malatnan gid man, Ang range na sa kunuga pasaka sa babaw. kung malatnan gid man nga bata, ang ilayang immune system bakod pa Bakod pa. So, ang bulong, gin-specify, gin-direct niya, kung mga bago lang siya na-develop mo. But it doesn't mean hindi sila pwede. Doesn't mean hindi sila pwede. Hindi lang mag-risk. Hindi lang mag-risk. 18 and above lang yan. Total hindi pa man For now. Kumbaga ang lawas niya okay pa man niya kag base kung ang risk go mas dako sa 18 pasaka daw man. Yan. Kaya ang direct sina is ang mga immunocompromised kag ang may mga edad naton. Usually sila ginaang epektado. That's why nga for now, ang term for now 18 and above lang anay. Ang gintaga. Namis ang ilang mga istoryanay mo. O isa man sa mga pamangkot kung ano bala ka safe ang bulong, why balaging palagpatan? Kaya within the year, naka-develop ka dayon? Nga mo na. Isa sa mga sabat ni Doc Andy. Sa una, ikumpara sa una, nga ang technology low pa, budlay to ya. But for now, Dasig ang na technology na ton grabe. Kag ang mga researcher, sino yung mga pharmaceutical company, nagatagid sang bilyon-bilyon man para maka-develop, para ma-develop ining vaccine. Hindi ko safe bala ini, hamba ni Doc Andy, safe ini.
Kaya nag-aagi ini sa mga clinical trials mo. Actually naman yun. Oh. Kabudlay ba discuss na ba, masyado nakateknikal. Oo. Punang punto lang sa musun eh. Hindi na siya pag-ipagwa sa FDA. Correct. Kung hindi siya, kadamo ba argumento, kabudlay, dyan kayo sa Facebook na muna mo alam. Okay. Amo nag-emphasize ko, nice ang imo opinion, pero nice ang imo opinion, pero hindi kayo doktor. Correct. Nablang, baka blang, hindi yan, nang masakit ko, ang bulong, amo ni effective, sa akong yan, nag-inom ko sa amo niya bulong, nag-inom kayo, nag-ayo ka, pero wala na sige prescribe doktor, nag-ayo ka na galing niya, kaya tungod, base sa ano nga reason, may takabalo. But ang point is that, kung medical ang pag-istoryahan, sa expert na pamati, That's no? Sa expert, sa doktor, sa mga medical practitioner kita mamati. No, hindi sa imo ang amigo, barkada, o kung sa tiyay mo dabi nga doon nakabasa lang to be ginagmay sa Amerika, di ipasa sa imo, di pa lalis man dayon. Hindi nang data focus, ang ginamba mga news na pangbasa nyo wala, verify. Yung legit siya kung hindi. Amo na kasimple sa sa ato nga punto. No? So, approve siya, save siya, milyon na itong injeksyonan, ang nabasahan nyo 1, 2, 3, Correct. nga napiktuhan, ang milyon to ganun, yung basa yung mayo man para sa ila. I mean, ba't sige lang mauna ta, sa vaccine na, mauna ta pa-inject para maklaro siya once and for all. Antes sa magkadto, antes sa magkadto, istoryahan ta bala, kay do si Anigov, Lito, do nagatag Lito. Cosculluela. Oo. Rafael, Former governor. Rafael Oo. Cosculluela. Nagatag sa isang comment na medyo hindi siya satisfied. Ang yatigulang, ang itsura, doon katigulang, no? Gani, Oo. ugid si Ano ang balya? ko ni birthday nagligad na ganito ko. Oo. Na do ang point is that siguro opinion man ni Gob. Oo. Nga do hindi siya satisfied siguro. Way ko kabalo kung probinsya ang iyagin muno or ang syudad sa Bacolod nga hindi siya daw satisfied sa performance siguro isang kampanya kontra COVID nga ginimo sa gobyerno. Nagmuno siya. So, that's why nga No, I don't think nga about sa COVID to. Ang yung gimuno. Wait lang, tsaka naka-mention na sa akon mo. Galing ko, ay ko kabalo, ay ko nakuha ang detail, pero I think to hindi siya satisfied sa Bacolod, performance ng isang Bacolod, amo na. daan mo na siya. I don't know. That's why. Kaya yaman na ya. Yaman na ya. Ako naman da, tulukon mo, amo na yun. Kung ako na yung personal man na, number one, ligad na-recognize si Bacolod City sa DLG nga top performing city sa Region 6, no? Kadumdum ka to sa December, tanan niya bonus na avail sa tanan niya empleyado. Tanan. Juta lang to yung city ang gina-approve. Bonus mo? Oo. Kompleto to. Kompleto. Performance, outstanding nga pang trabaho sa governance. Kompleto to, pagkibato sa COVID. Sa bilog ng Pilipinas, very few lang gid ang recognize na nag-perform gid. And Bacolod is one of them. So tanan niya bonus ginpapanaog sa national para kay City of Bacolod. Gin-qualify kita. So performance-wise, I don't know, ako na yung personal man. Kita rin ko din sa city, hindi mapwedeng, hindi ko pag-justify. Correct. Although kay former gov, na respeto, tama na iya. Oo, Yaman na iya. Kada isa entitled man sa Hindi mo ginaman lang sa COVID namin niya. Base may iban man nga aspect na nakita nga pwede pa i-develop. Another is, naman yun. Pwede pa i-develop. Kung tulukon mo, kita ata sa mga hotel sa tagas nga hotel sa Lacson, sa Bong, lapit sa Rob, Gatlindog. ang Rockwell nagbukas de. Ang Mega World mo Mga nagbukas. kondo, ginagawa lang mga kondo. Kalapit ka sa Mega World lately, wala. Oo gisugod na. Nagsulod yun na. Way pa ko. Pig nakasulod, meron da area nga dugin develop nila nga pig na masudlan sa buong katahom. Atod ka. Nami, ang Rockwell, isa sa pinakadako nga sa Manila. Amo na sa Madlagan. May invest eh. Hindi pa ko sure kung di-engage Amo na na sa ibutang. Madlagan, bro. Ang condo, mention mo, ang mga subdivisions, gin-open diri sa buong tanan. Ang ayala, I think ma-extend din sila. Non-stop ang pagdako sa Develop. pag-invest sa mga business diri sa Bacolod. I mean, if hindi siya namin ang pag-manage, I don't think marisgos la sa aton dire. Kung hindi namin ang pagdala dire sa Bacolod, kaya siyempre kung matian mo yung iba niya reaksyon niya, especially you cannot please everybody. But dirita sa dirita sa mas factual bla. Tama-tama di grabe. Kita ya ginapresenta lang ang fact. Ang akan man aya point of view ya. Ang iba niya ilang man aya, normal naman aya. I mean, some ang satisfied, some hindi. Entitled man tayo sa mga opinion. Ang ako ginapakita sa mga grabe gyud development sa mga sa Bacolod. Hindi niya magwanta. Dagko nga mga hotels nga nagbukas. Sa tunga sa pandemic. Ang business registration naton nag-increase siya dako sa number nag-increase compared before. No? Compared before. So
Amo lang ako nan kung if I don't think maybe because ari ko sa government balao. Base amo na lang amo na ako point of view. Pero grabe gid ang mga investors diri subong sa syudad sa Bacolod, which kung hindi namin ang pag-manage na di, why na di masulod sa aton? Believe me. Remember what did ng tourist destination? Imagine na. Why did they bukid? Why did they white nga sand nga resort? Why did they meaning ang gabuhi sa aton diri sa ekonomiya, turismo. Correct? Kag ang aton diri nga ang food industry taho. Kung hindi joke ang pag-manage mo sini, hindi mo niya mabalance ang ekonomiya kag ang protection. Miss Dorel, thank you sa info. Siya nagatag. Naka-white si Dorel Cabato. Siya kung may babae nga lady in red, si Miss Dorel subong ang white lady. White lady. Naka-ano mo nakaputi. Okay. So, doon mo lang ang perspective ko. Okay, na pagbalik, na-discuss ta kayo na kung ano mga performance. Anong ginibos ng syudad? Kag-questionan ang COVID preparations ang pag-manage ni Bacolod. Subong recognize man ta. Top man ta nga, when it comes to preparedness kapag handle sa COVID, gina-recognize man kita. Imagine na pinakadako nga kaso 320 320. Ano pag-GB ang pag-manage being maka-please aton nga mga heart kag mga mata? Zero, negative zero pag and para okay ng performance nyo. And lastly, base na bias na ko, no? I might be biased because sari ko sa GP. Pero hindi lang baka lang pigaw ang pagdala ni Mayor, dami lasa. Ako naman lang yung punto ko nung mo. At the end of the day, ang nagsalom sa COVID is this administration. Mamba, ang akong hindi ko na magtulok sa political perspective. Dili ko sa medyo let's say nang lain niya nga point of view. Lang kita dili lang yung butang sa times ng pandemic. So, kung padalman na nagid kung ano ang natabo sa pandemic, sino nagsalom? Sino nagta-solusyon? Sino nagbaka-baka? Sino nagpulaw? Sino nagpatay-patay? Sino nagrisko kabuhi nila? This administration. In fairness man. Klaro, taliwat ha, ng Gov, hindi kami yan nag-ano sa imo opinion na, imo na iya ha. Nagkatagma kami sa nga. Yeah. No, hindi to yan para kay Gov yan namin. Kayang topic ta dara nagsugod. Yeah, oo. Pero ano nga po? Klaro talang, basi mamaya sila lang, naduwa na, Gov, wala iya problema. Oo. No, i-clear ta. Kasi, kutulok, kung tagibalay na bilang kapos maghaboy issue, pero, why, ari kami diyan nag-risk sa amon kabuhi, nagbaka-baka ta di trabaho sa pandemic ya. I mean, pwede mo taguro kabaylo tani mo. But before kita yung maghaboy sa amos not about niya kay sa iba sa mga social media bla ya. Na mga comments bla ya nga iba no. I mean, before kita yung maghaboy sa amos nakahapos nga statement. Remember, during the pandemic ikaw yung nagpungko ka lang da. Nagutman diya gamay tungkol nagsira ang lubrahan mo. Pero kami diri sa government yung nagbaka-baka ta diri sa kabuhi ta para serbisyo. So I hope somehow may kinambal mo. Ang mga frontline, amo na bala makahapos lang sa imo yung magatag comment. Nga hindi ikaw yung gasugad sa airport. Hindi ikaw yung gatubang sa mga tao nga may COVID kung isa. Nga ginaresgo mo hindi lang imo kabuhi, pamilya mo, nga malatnan sila. Okay man na magatag opinion But kung ara ka sa ilang shoes, ara ka sa ilang tiil, dira mo na makita ang risgo nga hindi mabayaran sang kwarta. So fair. Ano pa ito mga fair judgment man lang. Mas kapaan. Okay. So okay na. I-discuss na na before kita i-insert ang depression. Dugay lawig pa ta. Okay. So congratulations Anay. Magamba ka gani nga Handurawan Awards, 6 tingog taga Handurawan Awards, meaning aga-recognize ini siya sa mga sa media entities and personalities sa bilog ng Negros Occidental. Okay. Tani meron mo sa iban pagid no para ma-discuss ta malawag ta lang iban pagid nga winners kung mayara kita list wala. In the meantime, unahon tanay. Congratulations ari ang mga awards na baton sa Action Radio. Special award sa Broadcast Engineering. Upod natin dito sa buong Henry Espulgar! Yes! Magabaton sang 1.5 million worth of likes sa Facebook. Alright? Congrats na, congrats. Pila na kayo years na brabala as ano term ka sila gani? Technical, 28? 8. Tolo ko na tsura, do 30. Meaning, 10 ka pa lang, gabra ka na. Pila 38 mo lang sa subong eh. No, so 28 years in service. Okay, ano pa yan? Best for entertainment program.
Best for Entertainment Program. Kategory na, guro. Harana sa Action Radio. Yay! Si Pre Alvin mo? Alvin mo, Pre Alvin. Mayo si Pre Alvin. Harana. Ano nang Harana sa Action Radio? Di Aban Sunday Every Sunday. Doon nag-ano, di ba? Doon anong term nila? Doon may mga tigulang, may mga komposo. So, ang mga silang una nga mga... Yes, sa Johnny. Tapos sa Johnny ng komposo, mo kakantab lang ngayon mo lang ako. No? Tapos mga tigulang na lang sa mas na magkanta. Oo. Kaya lang na pala patan gagir. Reporter of the Year. Tandararan! Ay, wow! 6 Tingog Tagandaraw Awards. Action, Eric Magbanwa! Yay! Reporter of... Grabe. Forte. Tanan. Amo na sa di ba? Namin lang may nagmuno sa akon mga magkasal ko na muna ilang music. Through the years. Hindi tanan. Hindi na mo line na. Yung gabi? Hindi na mo. Amo nang yummy sound yung gabi. Amo na plug pati mo ya. Amo na sa. But anyway, siya ni Congratulations, Action Eric Magbanwa. Kung mamati ko ni Permi ka, yaga plug pati lang. mamati ko yung blakad gabi. Music lagi ka dumdum. Through the years. May harap pagid na isa, di ba? May isa pagid na amo na ba? Lahat ng Raymond Station niya. Okay. Ano pagid yan? Ano pagid? Anchorman of the Year. Tandaan. Baka Anchorman of the Year, nag-handle. Away pa sa? Wala pa. Nag-handle sang programa man. Siyempre, nag-anchor. Action Boy Duran. Yes! Grabe. Siguro ako na yung opinion na. Wala pa ko until now. As ahali nagsugod ko sa sa media, no? Nag-ton reporter, which is isama na sa nagtudlo. 2004 bala mo, 2005. Wala pa ko sa may nakita nga ikomparar ko. Siguro ako nang niya. Newscast, we're talking about newscasting, Hindi, when sila tag opinion mo, usually ang iya program, newscasting, wala ko may makumparar. Sa tingog, sa delivery. Mag-deliver sa tingog, sa delivery. Kay Action Boy Duran. Perte. Kagabi, pinaka-years naman sa Action Boy Duran. Sa laki, wala ko may maano. Pila edad ko man, sang gasug-aran na sa ano man, sa media. Gabay pa ko mo. Daw pinapalang ko tuman. Booking mo yung edad sa tao. Sa edad man lang katigulang sa Action Boy. Sa tsura, wala man. Kita mo naman. Congrats, Action Boy Duran! Anchorman of the Year! And last na award, Icon of Negros Occidental. Mga baka Icon of Negros Occidental, ginakilala bilang simbolo sang tingog o media sa Bilogan Negros Occidental. And ang Icon of the Year nagkato sa kay Action Fred Salanga. Yay! Congratulations, no? Si Paps, pila ka year na? Pila ka years na? 40. Si Paps, sabong 42 pa lang edad eh. DOH. So, 2 pa lang siguro, gamit dyan na sa. Nagsugod na siya, DORH, DOHB, Action. Sa Action siya nagdugay. Sa Action Radio, daw pila siya? Do 25 years or 40 years Action Radio? I know. Sa Action Radio, 1990. Nag-Action Radio? Action Radio, 1990, 1991. Imagine na. 30 years na. 31 years. 31 years na sa Action Radio. 31, no? Sa Action Radio. Okay, pila pa lang tato. Hindi. Amo na daw. Kaya juta lang na diferensya nila ni Nung Henry, dumduman ko na. Kaya si Nung Henry, di ba, 1990 ka man? Ginigit na pagawa man niya kasi 71 naman si Nung Henry. Wala! Kasi si Papa sa bong pila edad ni Papa sa bong 72 sa Martes, Merkules. Friday. Sa March 5 na 73 na siya. 72 pa lang. Wala ka gift. 73 na siya. Edad sa amay mo, 72. Si mama. Pating edad sa amay mo. Dugay. Talabla to dugay si mama mo naman. 2021 minus. 72 pa lang sa? 72 pa lang, buari man niya. 72. Tsura ganit do 27 eh. So, di mo 72. Puti lang buhok na Action Friends lang. Pero katigulang, ang iyagat yung programa, puti niya sa Oriental mo. Ligay, nagbuno sa akon, tag-hinawaan bla. Nga yung programa niya. Tapos sa pagbakandunit kundi may may pagagi na, nag-present kami sa amon lang medical certificate. Kilala sa mga bantay ito ya.
sa kandun mining bilugan Negros Occidental nag-monitor gid kay Action Fred Solanda. Congratulations again. Morning man, icon, grabe no, icon of the year. Wow. Sa Negros Occidental, madamong salamat sa 6 Tingog Kaghandurawan Award Awards sang kapisanan ng mga broadcasters. ng Pilipinas. Sa tanan nga sa bumubuo gid ng KBP, maraming salamat po. Ano Tagalog KBP? Hindi tagay kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Uy, ingagawon tong depression. Depression na Ivy. Tiyan mo yung advertisement niya. Karon lang naiya sa uli na. Okay. Do ka balo At discuss na depression for biskan 6 minutos lang. Oo. I-open na na. Okay. Dasig lang gid. Nga i-discuss ta ang depression. No? Why pa man section boy ah? Wala pa man siya. Nga i-discuss ta ang depression ginagmay because lately kadamo sa mga hindi magidamo pero may mga cases of suicide, no? May bata mandigad, no? Bata sang may nag-PM sa ako about sa bata lang na depressed because iyang grades, no? Nga tapos ang parent nagalain mo ng buot because I forgot the school pero basta isa sa mga high school diri sa Bacolod, no? Tungod nagnubo ang grades ang bata nga online man lang kuno nga again fail gid ang bata kati amala hindi man gan face to face nga klase. And because of that, I think ang bata, I forgot the edad, no? Why ko nakuha ang edad, pero the high school. High school siya, no? Though senior high or junior high siguro to. And another incident dito sa Mayala. No? That's why I-discuss ko ginagmay how to handle depression. Pero sabi nyo, at the end of the day, sa ginakanan dira, ang pinaka-importante dira, you talk to your children. I think ang muna pinakayabi gida. Pati ano gina sila because most of the time gitago sang ilang emosyon and problema ang kabataan mo. Pero sa una bala, may experience mo kung bullying man, no? Do gina-insultuhan ka, ginapakanubo ka, ginapakuyan ka. Nadlock mo ka manugid. Kitong ano man mabulig sa ginakanan ko. But with your ng attentiveness sa inyong kabataan, mapa-express yun na sila. You talk to them every day, give them comfort nga maka-express na sa inyo before it's too late, no? Correct. Dapat allow tagid ang kaya sa kabataan sa buong gahipos. Oo, nang abita tungod sa kasakuunta, nahimo tanan-tanan, nahimo tanan obligasyon ta tungod ga provide kita food, ga provide kita roof, Bayo, kwarta. Not knowing. Ang atensyon gali amo nang pinaka-importante. Attention, love, Affection sa mga kabataan natin. kabataan. Okay. Ang jutay nga pag-advise sa mga kabataan ninyo, anong gakatapusan ang problema, dako na para sa iyo. Oo, hindi pag-ialaw nga sa iban pa lang nga tao makuha ang banding kag ang mga advices. Ikaw mismo ang ginikanan. Take time nga pungko sila sa inyo kabataan. Although may mga parents can be expressive, no? Nandasig lang ni katama. Watch your thoughts, set goals, go outside, socialize, exercise, eat healthy, adequate sleep, cultivate new hobbies, stop being a perfectionist, faith. Okay, gamay lang, itakol ko lang siya, watch your thoughts ko, no? Dapat, bata, yung people or parent yung mati, ayan ba sa kabataan yun eh, i-monitor ang ginagiyo sa bata nyo, ang ginapinsa sa bata nyo, ang ginahimo sa bata nyo, ML ang perme. Remember, ginaagaw sang ML ang atensyon ninyo sa inyo kabataan. Or, imbes nga maka-discover pabago nga mga knowledge sa kabataan, why na? Because ML na lang. Kung nag-spend ikaw dira 5 hours sa ML, iban dyan yung sobra pa 5 hours, no? Kay panyaga lang ang ilang break, o kung wise labrahon, ML the whole day. Amo na kasi O pag ginagawa, friends kung nila. ano Yes. Imagine, encourage yung bata nyo, Google gamay. Gang, total 5 hours ka madaga ML, Google isa ka English word. Di ba? Mention ko na ni God. Google isa ka English word. Every day, isa lang kabilog. Then, gamita sa every day. In 30 days, may 30 ka naka-English word na balaan. Mabuta simpong bata mo, kung di ka siya katapos, because pigado, mayara siya natago ang mga English words. Because imbes si ML ya, gina-Google ya. Magamit niya sa BPO. We have to be wise. Sa buong generation, ang pinakapusudlan is BPO. Because WIGA requires ang educational attainment. Kung irason mo sa buong apigado ka, why ka nakatapos, okay, then take time. Kung makaya mo mag-spend time nga mag-ML pila ka oras, kaya na mag-research isa ka English word every day. Correct. That's 30 English words per month, 60 in 2 months. Correct. And so on and so forth. Makabulig pa, total gauyat naman lagi sa cellphone. Yes. Insert ko kadali, ining ML bala. Kung sa mga iloy, sa mga amay, nga wala oras sa ilang mga kabataan tungkol sa kasakoon nila, advantage na abi nila. Kaya nagampang man lang ng bata ko, mabiyaan ko na siya. Okay na sa gamel sa not knowing. Nga in between sang ML or ML mismo, grabe na ka-violent. Pinatsanay, sanay, amo na siyang gasulod sa utok sang bata mo every day sang iya kabuhi. And observe ko sa mga young people, speaking of that,
Zero. Kasi kita, na pa na sila magampang. Zero. Kapamuyayaw pa. Anong values na hindi ka makibot sa ulihim, magdako, yawang ka. Hindi man tatama ka, hindi kami eksperto, hindi man kami mayo. But common sense. Common sense. Hindi mo niya. Ito, suggestion man lang niya. Basta iba niya magmatigang, basta lang nga dumayo. Kabalo rin. That's why klaro ko. Sakto na yung mabunto ho. Ito yung suggestion, kung di ito problema. Bala ka mo Ito yung katingwa mo lang tayo nga makashare man sa ato mga insights dire. No? And hindi tayo maging komportable. Ang problema, pag natin kisa, yung diskarte nyo, amo na go. ang problema natin dire kisa is that we depend na lang bala, ginatag na lang sa cellphone ang time nga dapat ginatag sa kabataan ta. Correct. Para comfort man sa kinakanan, nagkikapoy man sila kaysa amo, pressure man sila. But I would suggest, take time to talk to them gidya as much as possible. Okay? That's why watch your thoughts sa mga kabataan dira, positive all the time. Set goals, no? Dapat everyday may routine ka nga ginahimo. That's yung naging role ko, gym. Kaya para dapat Anong depression? Anong depression? No. What I mean is everyday mo look forward ka. Okay. Subukan ang goal ko, mapagamay ko. Bukas ang goal ko, matunaan ko na kung ano na siya ang vaccine. Bukas, because you're wasting your time kung ML, computer ka lang everyday, o kutso-kutso ka. Ina lang, pagbawa mo sa inyo balay, dahil mo kakato sa balay mo, hingo to, hay ka mo na kadawag, magang libak sa miga, ang miga, tatubulaw bo, perti ka na maktamak, ng iya nga balay, perti ka, why ka dami Not makwa? knowing, nang balay mo, amo man, kaya aga ka pa nagalin. So pagbalik mo sa balay mo, ang miga mo galing isa galing ano, gilmas sa mo ka miga, nasahan niya ka to sang Pag ulan din sa nagalin, no? damog. Malibak ka. Tinimbis baboy nagkaon ikaw iya. So ihibo goal, no? As sa kabataan naman niya, wala ka mo sa inyo balay subong, set a goal para may focus ang kamo sa inyo nga kabuhi, no? Exercise ka mo be 30 minutes for example, another 30 minutes banding sa mga friends niyo sa una, ginahimo ko na subong. May mga times so do ka sa sakon, may times na sa high school ko mga friends yung istorya ko, the following day lain naman. Okay? Go outside, painit. Nugay da ka arak sa balay nyo. Nugay pa ko ribong, no? Aga pa bugtaw. Hindi kay tungod way klase, ara ka lang da mapulaw kapag aga, tulog ka lang yawag ka kainitan. Pag mo sa balay nyo, ang kaldero, taklo sa kaldero, sugatan na simo, kaya pakatigang yang iloy mo yan, baka pa to. So, painit. No? Go outside, enjoy, relax, enjoy. Ang mo na is solution para sa solution. Pagkikigbato. Hindi pagkikigbato, tips lang siya to overcome depression. Kamlo ka no, ang depression is about emotional and mental. Mas nagitong haraan sa kwarto mo, amak mo magita mo na dadlaw, dayan, tiki niya daya. So, gwa ka to painit ka because ang emotional and mental affected by physical. Oo. Diba? I mean, kung piga ang lawas, wala sa ganito na, may din ako, eat healthy and exercise. Oo. Meaning, ang depression, kasulod man siya, kung ang imo nga physical, baldaman. Kung masakiton ka, kung pirmi kami ginabatsyag, masulod ka lang pirmi sa kwarto mo, maigda ka lang. Dala ka sugod ang depression. Bugat lawas mo. Dala ka sugod ang Higda ka lang, takto na pupunto. Tanang nga thought ka sulod mo. Oo. Ano matabo sakon, hindi ka nakatulog. Hindi ka nakakaon. Madalman ka nga madalman. Hindi normal pa nga. Ano, Oo. ang lain sa kabataan, subong, abong damo nung ka lang masakit, no? Kidney, kablo ka subong, damo, youth, nga dialysis and kidney failure. Kablo ka, you know why? Sa tunda tag 30, 21 bogra. You know why? Because hindi na proper ang lifestyle. Pulawan mo nga pulawan bilog gabi, kanan mo noodles lang, solusyon sang ano mo tungod jam pag computer or ga whatever ginahimo mo da. Tulugan mo sa whole day dayon. Hindi normal pangaon mo. Hindi tsaktong oras sa pangaon mo, guba kidney mo. Tapos ang problema sina, tulugan nila alin sa alas 3 minisuwenyo. Tulugan nila alas 3 alas 4 sa kagawan. Pulawan nila kaysa 4:45. Gayon mo pa ng mataw. Tungod sa ML mo gani bala. Hindi Correct. kasi hindi mo monitor. Tulugan tayo na sa sugto. Sa sapon, ano natabo karon sa pangihi mo? Anong epektos na sa lawas mo? Yeah. Kaya hindi ka mangihi, lipong ka. Pagkaon mo, lipasan ka. So hindi mayo nga lawas Oo. lead into depression at the same time. Socialize. Do ano lang. Socialize. Ano pagit mo insert ko to sa hamba ko si mo exercise, eat healthy, adequate sleep. If you have problems sleeping, change the bedroom environment to something that's conducive to good sleep. Meaning, ang maayo nga pagtulog, naga-relax ang mind ta. Correct. Maka-think. Kakapoy pulaw. Ang kabataan, subong nga, energize laguro, gina-abuse nila. Kaya kay, gano'n ko yung nagtulog mo na Yeah. Nasa na, gano'n ko yung kabalo. Ginaguba yung mental health mo. Correct. Sa ano. Okay, socialize. This is very important. To both parties. Sa depress, para hindi ka ma-depress, socialize ka. You talk to people, you chat, you make friends. At the same time, kung may friend kang nag-post, hindi na maayo, gani, talk to them also. Kung may mga tamaan na kalayan sang post nila, i-chat sila because who knows, ang isa mo ka-attention, kinatag sila, nag-save sila Life. from doing something bad against silang kabuhi.
ano mo lang, last mo na lang, continue tanabla kay namin na. Okay. Matag pagkita sa mga symptoms, sa mga solusyon namin na. Sige, Ben, next Sunday, symptoms ng depression, At i-assignment ko na, nga maisurya ko sa psychiatrist, psychiatrist kung or paano, psychologist, no? Psychologist. No, ano kung no? paano yun na-i-combat. Oh. Namin na, No, basta malipata bala, i-research na bala ang symptoms, kaya basing kinaganan, may kabalo bala, paano mabala niyang bata mo undergo ng depression? Ari Merico, Next Sunday, tingwaan ta. Okay, last lagi lang, before, Oh, tapos ako lang, last. stop being perfectionist and have faith in God. ano Ang ginawa, siya pinaka-importante? kaya ang ginawa mo na yung gahatag sa ato, ang everyday na mabugtaya ka is a gift. So kung depressed ka, appreciate life, above all, para ma-realize mo ang may value mo kabuhi. Sige, lumpat ng tanay. Okay, hindi, ito po, may isa ka pa, di ba? Ano naman lang, stop being perfectionist. Why did that time? Okay. Stop being perfectionist. Untate, pagpati, nga tanan, tsakto. One Normal, minute. magsala. Sige, Thank you, JM. Ilawag ta na karon. Jay, tingko kita. Ang nga tanay. Ingagaw ko lang, ang depression, pila lang ka mga simple nga mga symptoms nga makita sa mga ginikanan, sa mga kabataan. Kung sa una, ang bata mo masadya, subong-subo na. Parts ng depression na. Kung sa una namin sa magkaon, subong hindi na, parts ng depression na. Kung sa una malipayon siya, pagsik siya, tanan-tanan mahimo niya, naglain ng giho niya, depression na. Kinanglan ma-concern ka. Kaya sino ang hambalon mga psychiatrist? Kung may mga suicidal, ano na sila, kasi dadalma na mo. Ang tawag galing nga mga suicide, miss, ano mo kapugong? Kung hindi grabe ang pag-intra, ang pag-bulig mo, cope-up sa mga tao, ay, himuon niya ginaya. Malumpat gina siya. Kung nasalba naman sa subong, kung hindi mo sa ma-save, emotionally, spiritually, physically, mentally, Oo. malumpat gina siya. But anyway, mga Last katatanay- part na siya mo ads or balikan niya? Balikan tala na, Okay, balikan. go. Pusong ko niyan. Sige. Buhay-buhay. 168, buhay-buhay. O, ano gininom mo na? Among mo na bloke para makita kinila. 168 herbal dietary supplement. Anyway, kakatol din ako na muni nga sige ko do ginimo ko na lang sa ilim nun. Ano bala? Ang bulig sining 168 herbal dietary liquid supplement. Nagabulig ini sa pagpabaskog sa inyong mga immune system. Mayo man ini kung kamo ang ginaubo, may sore throat, nagapabaskog ini sa korason. Mayari ini sang antioxidant sa pagpanubo sang blood pressure. Naga-improve ini sang cholesterol level. Epektibo man ini, kay may ara ini sang anti-cancer effect, inflammatory effect. Kung ginakapoy inyong mga nerves, makabulig din may mga diabetic properties ini kag vitamins A, C, B3 kag B6. Dysmenorrhea sa mga kabaynaan masolusyonan man. May gallstone kamo, kidney stone, kag sa inyong mga anti-rheumatism, may constipation kag mga balatian nga dengue tungod nga ang isa sa mga ingredients ini is ang tawa-tawa sa presyo nga 90 pesos nga mabakal ninyo sa Sincere Drugstore, Grace Pharmacy kag Shopee. Madina may mga Shopee na yung 168. Kung order ka mo. Kag duha lang ini ka kutsara. Sa aga, sa ugto, kag sa hapon. Try nyo lang ka isa. Mayanggaw ka mo. Sining 168 Herbal Dietary Supplement. Tapos, everyday na subong si Predyo may kuwan mo, may bulubandala sa iya. Pero ka mga nami, kay mga retro na lang mga sound pero dala sa 635 road car wash ining aton nga paborito Paborito katuan. tada, Oo. Paborito katuan hindi lang sa pagkaon, sa chill kundi paborito man aton nga palimpyuhan sang aton nga salakyan. 190 I think ang ilang nga car wash dira. Limpyo na. Tapos may Limpyo. detailing. Tagnami isang lugar. Nami isang lugar. Nami sa pagkaon. Tawhay. Ang ilagid pizza. Amo na ginakadto gid sa tanan. Pero po katlo sa pizza. Kaon bala namin Oo. pizza. Amo na pero may ginakadto ni Ambi ni Win. Okay. Ginakadto gid sila tungkol sa pizza ni Jojo. Sige. 635. Sa likod sa panasyatik na siya. Hindi ka mamagtalang kita ko dako man dangalan. 635 car wash. Isa is square. Sa East Square na. Kumagi ka mo sa Helvetia. Pagkita nyo na antes ka mo makakadto sa dalan pag government center. Arad ang 635 ng car wash. Okay. Kay pare Jojo. Okay. Ilawag na. Ilawag ko lang, Anay. Iban pa yung mga winners at 6 Tingog Kag Handurawan Awards. Yes. Best Entertainment Program sa FM naman niya, I Recall 2020 sang IFM. No? News Presenter of the Year sa male category, si Seraphine Plotria Junior or Joe si San Juan. Joe San Juan. Yeah, sang IFM. News Presenter of the Year sa female category, si Agnes Apostol sang DYHBRMN. Ayan. Okay. Ano pa ginadi? Ako da, Special ako da. award. So, Sol Holito. Ayan. Best Program Presenter,
Johnny Bigay, and si Migo Surge. Migo Surge and Sir Johnny, congrats. Ayan, Best Radio Drama. Okay. Best Radio Drama, TLC sa FM and Central Present sa AM. Do drama na mo, Central Precinct. Tama sa Okay. precinct na guro. Ang TLC na batian yun niya. Oo, ga-cross sa kahit iya ka Love Radio. That's why Best Radio Drama. Namin ni siya, the TLC. Kag Best News Program, FM, Star FM. Star FM. Congrats. Sa tanan na winners, congratulations, Ged. Grabe, no? Namin ni sige-sigihon to para bisan maski paano matagaan recognition ang aton nga mga katapos ang media man, no? Nga naghatag sa aton diri serbisyo sa kahanginan. Kung may ara na kita executive order na lipat kita, may bago nga mga konsubong ang National ATF. Basi karon? Patakaran. Basi karon. Basi kita last day subong? I-discuss na. Sa next Sunday. Next Sunday? Kaya total isa pa mga bulan. Oo. Kaya iti monthly man. Yeah. Basi bagawa karon na. Basi bagawa karon. Alright. Patigi ka mo. Kay Ara na sa Boy? Play Fernando. Ara si Boy. Okay. Pero lang kita na ipanglawag tanan ni Bulaw. Ano ka pumatig ito? Sa kay Ben Ordisi, good morning. Sa kay Precaloy, Espinosa, Brian Garcia, Toto Buknoy, Grobler, Vinyl Remedjem-nom. Grabe nga mga... Amo ni bilang kinasuli-suli ni nila. Amo ning ka lilingin. Leda Zamora, Jocelyn Libon Dispoho, Lolita Locasan, Leda Zamora, Mia Pacheco, Mac Gallardo, Rosalina Arellano, Si Mac, kilala mo. Fernando Fernandez, grabe nga mga pangalan pareho. Fernando Fernandez. Inday Ani, Michael Quijano, Betty Solina, Maricel Sueta, Cora Flor, Vanessa Mayo, si Vanessa Mayo, Blayo, Jeneline Villasor, Lida Zamora, Alex Fuentes, mo man ni, Jerry Pancho, Bobong Bayona, Christine Villalobos, ang iban bala, nung gano'n, tag-anom ilang meses na. Kisaga, para sigurado. Hindi na takakita sa iban. Alexander Espino, good morning. Si Alex. Joval Trinidad. So kay Sir Bentanatan. Ano pag hindi ang mga, ano kay ginapanglawag ko gini? Roed Melieza, hello Councilor. Watching from New Jersey. Highland sa batch 76. Melinda Marama. Grupo. Zay Toquero. Nalawag ko na. Precalo, morning. Doc Jen, good morning. George Unsay, pre, good morning. Sa kay Team Querido, nalawag tanin na kayo na. Sino pagidi ang wala naton malawagan. Zil Pasman, sa kay Yen Pasman, good morning. Sa tanan-tananda. Alien. Nga nagapamati sa aton nga programa. So, Okay. Kulang na kita sa oras. Why na kita time? Bitin ang aton nga oras every Sunday morning, but nevertheless, importante makupna na kita diri every week, no? Make it a habit nga magbugtaw aga pa para layo sa depression. Ipatayon ang depression next Sunday. Para layo depression, bugtaw aga pa, hinugay tinamaran, painit, ginagmay, mga kabataan sa buong away klase, hindi nyo pag-ianara ang inyo kaugalingon, nga daw ay langgit nyo maginahimo everyday. Himo kamo sa inyo itinerary every morning, every day, para maginahimo kamo nga worthwhile man, no? And don't forget nga, every Sunday magsimbagid. Tamo na ginang time tang ginatag sa Ginoo, no? Gina-provide ang hangin libre, ginapabugtaw ka everyday, wala ka na aksidente, wala ka na ospital, buhi ka, ara ka sa balay nyo, and isa lang kitya adlaw pa ngayon, hindi ka na isa kadlaw, 2 hours ng kidyane. So, we encourage everybody to spend time, no? Kag mag-abot yung simbahan, pamatigid. Hindi na siya compliance ang pagsimba. Hindi na nga makadto ka lang para nakakomply ka. No, it's about understanding because faith comes through understanding. Kung nagsimba ka, kaway ka nasindihan, useless ang simba mo. So, nagsimba ka para mag-grow ka, para masindihan ka. So, And believe me, para na sa imo. Yes, pinaka-importante diri subong is that makapamatik ka sa iyang award. Bisa para everyday, gag-grow ka pa sa mga faith wala, mamatama taman adjust atong kagalingon. Happy birthday, Chong Halandon, Joey. Birthday yan. Nabasa ko. Ewan ko mag-greet pa sa iya. Happy birthday. Inisagapon ninyo ko po si Alagad, Kunsihal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.